Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги бу Дьокуускай биэриини көрөҕүт. Дьокуускай куоракка худуоһунньуктар Ситим арт-студияҕа түмсэллэр. Бу арт-студияҕа кэрэни кэрэхсэтэр, интэриэһинэй быыстапкалар буолалларын тэҥэ, Дьокуускай куорат олохтоохторо ааттаах-суоллаах худуоһунньуктары кытта маастар-кылаастарга алтыһан сэргэхсийэллэр. Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр 2023 сыл Айыы Дьөһөгөй сыла. Сахалар үҥэр таҥарабыт уордаах күрүө дьөһөгөй оҕото саха сылгыта барахсан өйүн, тулуурун, көҥүлү таптыырын, дохсунун туһунан олоҥхобут, фольклорбут, үһүйээннэрбит, суруйааччыларбыт айымньылара элбэхтэр. Оттон бүгүн Алаастан аттанан диэн саха сылгытыгар анаммыт быыстапкаҕа худуоһунньуктар үйэлээх үгэһи сайыннарыыга ыллыктаах санааларын холбууллар, кэскиллээҕи кэпсииллэр. Мы сейчас находимся в выставочном зале «Ситим» Союза художников Якутии. Этот выставочный зал был организован на средства гранта правительства Якутии в 2020 году. И с тех пор здесь проходят прекрасные выставки, мастер-классы и всевозможные такие собрания, ну, то, что сопутствует творческому союзу и общественной жизни. 21 марта мы отмечали День табунщика-коневода, и этот праздник был организован в республике в 2017 году, первый раз праздновали, и вот в этом году Союз художников решил посвятить выставку вот лошади. И здесь представлены абсолютно все виды творческих работ. Это и живопись, и графика, какие-то вот декоративно-прикладные вещи. Очень интересные такие современные вещи есть. И представлены, конечно, все ведущие художники Союза художников Якутии. Здесь очень много выставок постоянно проходит, и вот, например, в прошлом году была, нет, позапрошлом году было такое вот начало, «Живая Арктика» была, совершенно великолепная выставка. И уже потом она получила продолжение в Национальном художественном музее, также была эта выставка. И в этом году мы проводим выставку о лошади, потому что лошадь это является, наверное, одним из таких символов народа Саха, и она как бы соединяет, ну, по верованиям, да, верхний мир и средний мир. Она приносит вот благополучие, всевозможные... Вообще для якута лошадь является всем. Это и пища, и путешествия. В общем-то, очень много все, что вот в жизни якута, это вот связано с лошадьми. Да, очень такие работы именно очень искренне посвящены нашей лошади, якутской лошади, великолепной нашей такой, которая выдерживает все морозы наши и трудности нашей жизни в таких вот низких температурах. Оттон бу үчүгэй быыстапка арылынна бу Ситим галереяҕа художниктар хайрын художниктарын үлэлэрэ манна элбэх художниктар үлэлэн турардара арааһына үлэ бар элбэх уонна үчүгэй үлэлэр хас биирдии художник үлэтэ интэриэһинэй киһи болҕомтотун тардар уонна буолла оттон биһи билэрбитинэн буолла холобура былыргаттан бу саха сылгытын туһунан дьүһүйүү биһи холобур классик суруйааччыларбытыттан билэбит сөп холобура ити эрдэттэн эттэххэ холобура Ньургун Боотур олоҥхоттон или буолла онтон атын буолла холобура Сиэн Чолбодук уонна атын холобура кэнники бу суруйааччылар кэмнэрэ буолла Даниил Макеевкин үчүгэй туох ат туһунан кэпсээннээх ат хараҕа диэн уонна Дмитрий Наумов эмиэ үчүгэй кэпсээннэрдээх ат туһунан холобура холобура итирдик айымньылары киһи ааҕан истэн уонна сэһэннэртэн туохтан истэҥҥин буолла киһи үлэлиэн баҕарар сөп онтон бэйэм аты уруйдуурбун сүрдээҕин сөбүлүүбүн Ол иһин буолла, онтон бу выставка буолар диэбитэ, онно оттон улаханы толкуйдуу барбаккабын уже кыттар санаалаатым. Уонна манна буолла бу туох графическай үлэбинэн кытынным. Бу үлэм аата атыр диэн. Олора ото бу хаха сылгытын Атыыр холобура бу оттон кини характернай тугун көстүүтүн тардаммын холобура кыра уонна лэппэҕэр күүстээх уохтаах уонна тымныыны тулуйар диэн ону көрдөрө сатаатым. Холобура ити улахан элбэх кэпсээҥҥэ оһоруллар маннык туох диэн хакаата сүрдээх тулуйумтуо уһун айан сылдьар диэн онно иһиттэрэ мен бу оҥорбутум. Ата материала тушь уонна кумаахы диэн. Оттон аты уруккаттан сөбүлүү оттон итэр вопрос кеттахха уонна онтон биһи дьиэ кэргэммит онну иитиллибит мин икки убайым халгыһыттар этэ уонна биир убайым идэтийбит худуоһунньук этэ гынан баран кини эмиэ хылгыга үлэлээбитэ. Ол иһин буолла туохха ол кыра эрдэхпиттэн бэйэбит аттаах буоламмыт кинилэр кыра эрдэхпинэ миигин буолла хатааһылаталлар этэ, ону сөбүлүүр этим уонна ол ити худуоһунньук убайым уруһуйдуур этэ, ону көрөммүн сөбүлээммин үчүгэй баҕаны бырасыктары оҥортуур этэ. Онтон иһиттэрэммин буолла мин эмиэ уруһуйдуур буоллум уонна таттаран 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 холуур. Онтон бөһүөлэккэ биллэн турар дьонно бары билэллэр бу ата суох эн хатаан да оттообоккун дьиэ хаһыап холобура техника суох бириэмэтэ уонна бу булка улахан айаҥҥа кинитэ суох киһи онтон хатаммат буоллаҕа дии. Очень хорошо, что вот в Доме художников, значит, такой зал появился, да? Это одна точка, потому что всегда, когда проходят какие-то выставки, всегда художников, ну, ему за честь поучаствовать в какой-то выставке. Да? Ну, здесь у меня была персональная выставка уже, и вообще зал очень такой уютный, компактный. Ну, народ, в общем-то, ходит, да, смотрит, которые и здесь, и со стороны тоже приходят, значит, да. Выставки очень интересные, это, конечно, заслуга председателя Союза художников Ольги Афанасьевны Скориковой, да. Она как бы подхватила эстафету у Амыдаева Василия Николаевича. Он очень активно начинал здесь работать, все очень хорошо поставил. И как бы, ну вот, трагический случай, значит, да, его сейчас с нами нет. И Ольга Афанасьевна как бы продолжила это. То есть иногда же бывает то, что вот идет на спад, да, как-то работа, там еще что-то такое, да. А здесь нет, здесь наоборот еще наоборот стало набирать обороты. Значит, это очень хорошо, потому что я Ольгу Афанасьевну прекрасно знаю, в общем-то, мы с ней как-то и работали вместе. Вот. И здесь, конечно, проходят очень интересные выставки. Мало того, что там еще вторая есть выставка, только она уже продажа, да? Вот. Тут любой человек может прийти, купить понравившуюся работу, и художник может продавать. То есть это очень хорошо, что, в общем-то, так художественный фонд, ну, это старое название, да, художественный фонд, так оно закрепилось. И вот есть такая возможность. Как бы творческая выставка и выставка продажи. И здесь мы очень довольно начали, часто художники приходят, общаются, значит, да, вот эти встречи всякие бывают. Это очень прекрасно. Ну, что касается непосредственно этой выставки, конечно, лошадь для народа Саха, да, конечно, это ну, Дьөһөгөй, это, конечно, связано с Олоҥхо и тысячелетней, столетней традиции, значит, да, вот это, конечно, для народа Саха лошадь это все. И тем интересно, каждый художник со своей позиции трактует. Кто-то реалистически делает, да, а кто-то какими-то знаковыми системами, какими-то символизмом, значит, там, еще какие работы делает. И вообще выставка для художников очень важна. Разные тематические, пускай будет. Вот эта выставка «Лошадь», да, посвященная якутской лошади. То есть мы можем увидеть разные грани. То есть если, скажем, чисто академически мы могли бы видеть просто на фоне пейзажа, там кто-то едет, значит, да? А здесь вот и символизм, вплоть до абстракции идет, значит, да? То есть разные позиции, и эмоциональные какие-то, и чисто натуралистические, академические, декоративные какие-то элементы. То есть зритель, посещая вот эту, значит, выставку, может увидеть разные трактовки, разные эмоциональные какие-то характеристики в данном случае. Ну, что касается моих работ, то я в основном пишу акварелью, да, но здесь представлены, значит, две работы, значит, да. Значит, это вот карандаш, да, техника карандаша, ну, я редко делаю так карандашом, но в этот раз, значит, просто... И главное, что интересно, эту работу я начинал где-то 4 года назад просто. Ну, просто вот называется кентавр, да, то есть символ лошадь-человек, да, это по нашей Олонхо, да, как говорится, народ Саха с поводьями за спиной. То есть вот как бы в Олонхо это так записано, то что или другое, если легенда, значит, человек появился из головы лошади, из уха вышел. Да, народ Саха вот именно. То есть вот в древних легендах, вот этих сказаниях везде лошадь идет первостепенно, она, конечно, тык ат. Вот. Ну и я хотел соединить, значит, как бы человек, кентавр, да. И, кстати, у нас в легендах кентавры тоже есть, да, вот эти в Олонхо встречаются, вот более древние Олонхо, там, то как-то их как-то называют, чисто сахалы кайтаратылар. Я вот точно, к сожалению, не помню, что это не случайно, да. Ну и вторая работа, вот чисто акварель, я в основном работаю в технике акварели, это дёгэгэй непосредственно. Ну и по Олонхо, значит, это такой динамичный старик с красной бородой, с красными глазами. Вот странно, да, вот такой вот образ, да, вот. Ну, я следуя этому, значит, вот где-то так более символично это изобразил. То есть я больше, больше работаю, ну, и, ну, этюды пишу с натуры, да, но когда делаю композицию, я ухожу в стиль символа какого-то определенного, ну, декоративно, считаю, что, в общем-то, это может быть даже, ну, не знаю, насколько это удается, но соединить, потому что у нас декоративное прикладное искусство все, все построено на символах. И орнаменты, и декоры, и чепраки, значит, вот это символ, да, и вот я где-то вот в своей трактовке тоже через символ, через символизм пытаюсь что-то создавать, ну, вот в таком плане, значит. Бүгүн мин мастер-класс ыытабын. Мастер-класс аата мартовская, мартовский снег, пейзаж мартовский снег с лошадьми диэн. Бу выставка икки үлэлэрим ыйанан тураллар. Бу бастакы үөһэ ыйанан турар март полдень в марте диэн. Аллара өтө үлэм в загоне. Эмиэ тэлгэһэ иһигэр, деревня тэлгэһэ иһигэр хотон аттыгар сылгылар сылдьаллара. Бу икки үлэлэри мин кыһын март ыйга 15 минус 15 градуска оҥорбутум. Көрөн туран бу үөһэҥҥи түппун икки күн оҥорбутум. Тоҕо диэтэххэ бастакы картоҥҥа оҥоһуллубута. Картоҥҥа масланан, масляными красками, художественными. Тоҕо диэтэххэ картоҥҥа бастакы күн оборбот, били краската курбат. Ол иһин икки күн оҥорбутум. Бу икки сүлэбин биир күн оҥорбутум. Тоҕо диэтэххэ бу холустаах оҥоһуллубут. Түргэнник куурар. Уонна быдан ордук холустаах оҥорорго. Натураттан. Натураттан көрөн турар. Дэриэбинэ туга олоҕо син биир сылгыны кытта сибээстээх. Тем более кыһынын, сайынын. Уонна художниктар бары именно март ыйы сөбүлээн оҥороллор. Тоҕо диэтэххэ именно март ыйга хаар дьүһүнэ олох атыннык көстөр. Дьүһүнэ олох уларыйар буллаҕа. Тоҕо диэтэххэ март ыйга уже күн атыннык тыгар, уже сайыҥҥылыы. Ол иһин күлүктэрэ ордук көҕөрөллөр. Хаар өҥө эмиэ арааһынай күн уотугар оонньуур. Ону сөбүлээн оҥороллор художниктар бары. Бүгүн бу мастер-класска бу маннык аты хайдах уруһуйдуурга быһааран биэрбитим. Онто ким баҕалаах выставкаттан любой үлэни көрөннөр үтүктүөхтэрин сөп диэн. Эбэтэр бу мин үлэбиттэн көрөн, ону бүгүн баһаардым. Холобурдары көрдөрдүм. Атын художниктар үлэлэрин биллэр нуучча художниктарын. Үчүгэйдик баран иһэр. Үчүгэйдик баран иһэр. Түөрт чааһынан бүтэриэхтээхпит. Меня зовут Филиппова Сарглана. Я в первый раз пришла сегодня на мастер-класс. Очень замечательно, мне так нравится. Очень долго мечтала прийти на мастер-класс, и, наконец, я воплотила свою мечту. Сегодня мы рисуем мартовский снег. Март – это очень любимый мною месяц, и замечательную вот картину сейчас вот повторяем замечательной художницы. И я пытаюсь передать все чувства, все грани, как свет играет на снегу, и передать вот это вот вдохновление, которое художник изобразил на своей картине. Ну, насколько это получается, конечно, первый раз в моей жизни рисование маслом, ну, так оно и есть. То есть никогда в жизни вы не рисовали? Нет, я никогда в жизни не рисовала именно маслом. Вот. И у меня вот такое воплотилось в жизнь первый раз. Вообще, спасибо большое, что есть такой мастер-класс. Үчүгэй выставка арыллыбыт. Сылгы туһунан тоҕо холобура ото манна игин раз сылгы вообще хайдах ким хайдах көрөрүнэн булда дии. Холобура худуоһунньуктар атын атыттар, үлэлэрэ эмиэ атын ким хайдах кинини ханнык улууска хайдах тутталларын диэбит курдук да хайдах сүгүрүйэллэрин ото уопсайынан биллэн турар сахабыт сиригэр биһи күн айыы сылга оҕолоробут диэммит да дии. Сахаларга олус дириҥ суолталаах. Аны буллаҕына холобура хайдах көрөллөрүн манна кэлэн көрөр интэриэһинэй баай холобура туох эрэ курдук буолбакка эрэ да айыы курдук көрөргө холобура күннээҕи дьыллааҕы олоххо тутталлара холобура диэбит курдук. Мин бэйэм үлэм бу линогравюранан толоруллубут. Линогравюра диэн техника высокой печати хүрбэһис ый саҕынтарыллыбыт техника с приходом линолеума булла дии. Ону буллаҕына Аанчык биэтэ диэн ааттаах. Бу биэ билигин да баар. Бу балтым ылыммыт биэтэ. Били сылгыны улаатыннарым, туох төбөбүн улаатыннарым диэн атласпыта бээтэ. Эдэр сылдьан ылбыта. Онтуката билиҥҥээҥи диэри баар. Аһатын сиэтин олорор. Биһи туохпут диэн сүрүммүт диэн сахабыт ата бээтэ сылдьар дибит да көрүллүбэххэ хараллыбакка кыһыны быһа диэбит курдук ол онтукатынан абырыыр саха дьонун диэхпин баҕарабын ото биһи саха бут сылгытын аха формата хуохпут мээнэ төкүнү киин баһыбыттаҕына кырагый тэп төкүнү киин холобура кыһын түүлээтэҕинэ өссө буһа төкүнүк буолар диэбит курдук дии биһиэхэ буллаҕына урут кулунчук баар этэ соседтарбытыгар хэлэччик диэн ааттаах Ол кинигэ тарчыбайды сылдьааччыбыт. Уонна биир сылгы баарта наар миискэлээх игин улуустаа таҕыстаххына олох эккирэтэн кэлэн сытырҕалыыр, ытын интириэһиргиир, ытырыан баҕарар, били кыра эрдэҕиттэн туох курдук улаатыннара испиттэр. Илииттэн аһата. Онно олох бөтүөннээх игин дьаргын көрдөххүнэ олох сүүр элээрдэн кэлэр сүүр. Оннук диэбит курдук хайда эрэ маннык бээлэрэ эмиэ өйдөөх им баайы кыылдар булла диэбит да. Ассоциация бар. Ага. Я представляю на этой выставке три работы, и они все посвящены вот этой вот замечательной теме лошадей. Я с юности участвовала в археологических экспедициях с Анатолием Игнатьевичем Гоголевым и своими друзьями-археологами. И поэтому меня захватила еще с юных лет эта тема, потому что когда мы были в Орой, и потом Сырдык Сулус в этой экспедиции мы нашли такое захоронение, где в рулончик была свернута такая лошадь из бересты. И это было невероятно интересно и красиво. Эта лошадь, она напоминает немножко берестяной силуэт той лошади, которую мы нашли в археологическом раскопе. Здесь у меня мужчина и женщина, такой дуализм в природе и вечная любовь на золотом фоне, который олицетворяет вечность. Есть здесь у меня еще две работы, они представлены в следующем зале. Сейчас март нас радует белым прекрасным снегом, и одна из работ у меня называется «Снег идет», и там заснеженные совершенно лошадки, и вторая работа, третья работа «Кулун Тутар». Там тоже снег. Сиреневая весна и любовь. Очень радостно, что есть такая галерея Ситим, потому, которая добродушно встречает всех, и можно здесь делать мастер-классы и посмотреть на новые работы художников наших якутских. Очень хорошее место. Я здесь тоже пару мастер-классов делала, было замечательно. И, конечно, участие в этой выставке – это для нас всех очень большой праздник. Мы с удовольствием показываем свои работы и приглашаем всех на эту выставку и на другие наши выставки. Саханы саха гыммыт уордаах күрүө дьөһөгөй таҥаралаах саха сылгыта аата аар саарга аатырар. Сылгы барахсан кыргыстаах, эйэлээх да кэмнэргэ сахаҕа арахсыспат аргыһа, миинэр миҥэтэ, иҥэмтэлээх аһа, таҥнар таҥаһа. Дьөһөгөй таҥара оҕото күн бүгүн биһиги тугунан да кэмнэммэт үтүө баайбыт. Чахчы да таҥара бэлэҕэ буоллаҕа эбээт, саха сылгыта барахсан.